Hello, good morning, good afternoon, good evening. Moi la naam tu Luke ase. Moi pra likha Bible tract ase. Etu alcohol laga ase. Etu Kachari bhasha te ase de. Etu na Gauri aro etu aro ekta tu etu English te apni mora piche te kote jabo. Moi enika seta tract likhise, six. English te ase pura, hoile bi translate kuri dise manu pura Kachari te. Ekta tu English te ase. Moi aji ekta kotha kobole mon ja to moi ki kore Manipuri aro Kuki etia jaga la time te. Etu moi apni khan ke kobo aro bishi important cheez bi ase, etu bi ekta kobo. 2 sal jhagara hoi ase eta na. Kunba manu ahi kene moi ke Manipuri laga biya koile moi etu discuss na kore. Kunba Kuki laga ahi kene koile bi moi discuss na kore. Mobile te YouTube te Kuki laga kiba sai biya koi ase koile bi moi na sai. Manipuri laga mobile te ahile bi moi na sai. Newspaper te bi kiba enika khan ase koile bi moi etu avoid kore. Moikhan toh blessing dia laga manu hobo lage de. Kuki manu log paile bi cha khilabi, takhan logote bhal kotha kobi, prarthana kuribo lage. Manipuri hoile bi etu manu hobo lage moikhan. Life toh bishi short ase etu world te. News te sabo, jhagara kura laga. Aro etu para ki hoi, brain te na negative thinking ahe. Tension hobo, mon dukh hobo, gussa bi ahibo. Etu para moikhan pura avoid kuribi, muk para bhal kotha, blessing dia laga kotha. Etu he kuribi. To etu kurise koile blessing pai. Moi bi etu ase. Second cheez to ase ki moi yate kobole mon ja to YouTube te biya biya kotha ko khan. Etu khan ko apni khan la locality manu khan, leader khan, student leader khan ase, bon kurabi. Kunba manu Kuki laga biya koile bon kurabi. Kunba manu mane Kuki khan Manipuri laga enika gali diye ki ki koina enika khan ase koile takhan ko bon kurabi. Asol to larai to takhan para he hobole di ase. Tai khan toh bunduk para bi kara ase de. Bunduk guli toh ekta manu morai, hoile muk para toh bishi manu morai na. Etu para sabi, manu ko toh positive kotha kobo lage, encourage kuribo lage, hoile biya biya kotha koi, ekjon ekjon ko jhagara lagai, etu ki laga culture ase, ki laga nature ase na? Apni khan bi nijor nijor la community te ase koile, ekjon ekjon la biya koi, social media te ena koile, etu khan ko rukabi etu khan ko. De, thank you.